Zoé. Zoé, aujourd'hui j'ai 8 ans. Les mots qu'on m'avait appris ont disparu, j'ai du mal à faire des phrases construites comme il faut. Et pour une fois j'en ai pas envie, c'est comme si mon esprit était à moitié éteint, qu'une partie était restée avec toi là-bas. Le paysage défile par la fenêtre du train qui nous emmène à nouveau et je me dis: c'est beau les plaines, c'est beau le mois de juin, c'était beau hier, c'était beau ce matin. C'est beau les filles quand les choses sont douces, sans violence ni dépit, j'avais failli oublier depuis le temps. Cette nuit à côté de toi c'était comme du lait, comme du coton, qui m'ont enveloppé de nulle part. Si on me l'avait dit j'y aurais pas cru, alors je me repasse le film en continu. Les images de la veille se superposent aux détails du wagon, elles flottent devant mes yeux comme sur la houle. Je te revois perdu dans la foule avec tous ces mongols bourrés qui dansent n'importe comment. Et je me revois moi essayant de t'atteindre en évitant les gens qui hurlent et font des grands gestes absurdes, et toi qui attends terrorisé au milieu du chaos, et puis tes joues et puis ta peau. Et moi qui croyais que j'étais pas comme il fallait, qu'il fallait que je tire une croix, que tu voulais plus, que tu voulais pas, je me suis perdu. J'ai bu la tasse pour les bras d'une infirmière, je me suis conduit comme une crasse. Et moi qui croyais que j'étais pas comme il fallait que je tire une croix, que tu voulais plus, que tu voulais pas. Mais si tu me jures que tout ça c'est du passé, alors d'accord, on tire un train, on commence à s'apprivoiser. Zoé, Zoé, aujourd'hui j'ai 8 ans et je voudrais que ça dure un peu. J'écoute absolument pas ce qu'on me dit, je fais semblant d'être assis à mon siège. Les gars me parlent, mais c'est comme si on était de part et d'autre d'une porte vitrée. Je regarde le paysage défiler par la fenêtre du train qui nous emmène à nouveau. Et je me dis: c'est beau les champs, c'est beau le mois de juin, c'était beau hier, c'était beau ce matin. C'est beau les filles quand y'a pas de peur, pas de dégoût, pas de mépris, quand les choses sont limpides. Cette nuit à côté de toi c'était comme une lueur dans les profondeurs. Je me suis enfin senti reprendre des couleurs. Si on me l'avait dit j'y aurais pas cru, alors je me repasse le film, on continue. Les images de la dernière fois se superposent aux détails du wagon, elles dansent par-dessus le monde matériel. Je te revois sur l'herbe au bord du fleuve, je revois la forme des nuages, le péage, les routes, les villages. Et je nous revois dans la nuit chaude tout à l'heure, le vent dans tes cheveux, les lampadaires qui défilent en orange, et toi qui t'excuses en pleine rue, et puis tes larmes, et puis tes bras. Et moi qui croyais que j'étais pas comme il fallait que je tire une croix, que tu voulais plus, que tu voulais pas, je me suis perdu. J'ai bu la tasse pour les bras d'une infirmière, je me suis conduit comme une crasse. Et moi qui croyais que j'étais pas comme il fallait que je tire une croix, que tu voulais plus, que tu voulais pas. Mais si tu me jures que tout ça c'est du passé, alors d'accord, on tire un train, on commence à s'apprivoiser. Zoé, Zoé, aujourd'hui j'ai 8 ans et j'espère que toi aussi. Je t'imagine en train d'émerger doucement de cette nuit un peu courte, ton pas léger sur le béton nu. Je croise deux doigts pour que tu sois comme moi dans un état un peu second, et que tu regardes rêveuse les rails au loin en espérant voir passer le train qui nous emmène à nouveau, et que tu te dis: c'est beau l'été, c'est beau le mois de juin, c'était beau hier, c'était beau ce matin. C'est beau les garçons quand ils sont gentils et droits, qui sont vertueux même s'ils sont un peu maladroits. Cette nuit à ses côtés c'était spécial et nouveau, moi qui pensais te connaître je me suis trompé, si on me l'avait dit j'aurais pas cru. Zoé, j'espère que tu te repasses le film en continu, que les images se superposent aux détails de ta chambre, qu'elles flottent au-dessus de ton lit défait. Quand on a traversé la ville dans la chaleur naissante et que sur le coup la crasse et la laideur ont paru presque supportables. Zoé, j'ai peur de souffrir comme toi, je suis plus habitué à ça. Je sais pas où ça va nous mener, mais je crois qu'il faut qu'on se donne les moyens d'être fixé. Il faut qu'on se revoie. Et moi qui croyais que j'étais pas comme il fallait que je tire une croix, que tu voulais plus, que tu voulais pas, je me suis perdu. J'ai bu la tasse pour les bras d'une infirmière, je me suis conduit comme une crasse. Et moi qui croyais que j'étais pas comme il fallait que je tire une croix, que tu voulais plus, que tu voulais pas, mais si tu me jures que tout ça c'est du passé, alors d'accord, on tire un train, on commence à s'apprivoiser.